Ahabat Israel se enorgullece, Baruch Hashem, por darle honor en esta bonita fiesta de la Ilulá de Rabbi Shimon Bar Yochai. Ustedes saben que hubo dificultad en Merón ahí de celebrar, pero Baruch Hashem, aquí podemos celebrar con toda la fuerza. Antes de empezar la fiesta, quiero decir la verdad del Omer. Yo aún no la digo, el que no lo haya dicho, que la diga conmigo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher קידשנו במצוותיו, וציוונו על תפילת העומר, היום 33 יום לעומר, שהם 4 שבועות ו5 ימים. Vamos a vender, a subastar. Reveló los secretos de la Torah a sus alumnos, los secretos de la Kabbalah que están escritos en el Zohar HaKadosh. Es una alegría muy grande. Él pidió que en el día de su petirá, a pesar que normalmente en un día que fallece un tzadik se ayuna, él pidió que en el día de su fallecimiento, que fue el día de hoy, que se haga alegría. Es simható, es su alegría de Rabbi Shimon Bar Yochai. Es muy importante estar contentos, toda la gente que acude a Merón y celebra esta fiesta de milagros. Yo nada más quería decirles la importancia de lo que es la fogata. Me mandó un Mekubal de Israel que hay una seguridad que cualquier persona que tiene lo aleno, algún enfermo en su casa, Holi Aguf o Holi Anefesh, o alguna enará o alguna cosa negativa, es una seguridad. Me mandó un Mekubal que agarren una prenda de él, alguna ropa, una camiseta, lo que sea, cualquier ropa, y la aviente y la queme en la fogata. Es muy importante de esa manera que diga el Yehir Ratzon, que así como se está quemando la fogata, toda la madera, todo lo que hay ahí, también que se queme toda esa enfermedad, todas esas cosas negativas junto con la fogata. Entonces es muy importante este celular. Vamos a subastar la fogata.